Çift yönlü dikiş punta kaynak makinesi. Bu minyatür 45 kW. Buradan sökülüp düz, dikey, yatay dikilebiliyor. Kol uzunluğu 37 santim. 90 kW çift yönlü dikiş kaynak makinesi. Diskin sağa sola dönüşü, manuel döndürme, hız ayarı, dijital ekran. Kol uzunluğu. Kol uzunluğu oradan buraya 73 santim. 73 santim. Buradan sökülüp dik kafa takılıp dikey dikebilme özelliği. 2 yıl mekanik garantisi var.